dalam Quran, dalam surat apa? Dalam surat Al-Qiyamah, wujuhu yawma idzin nadhirah. Wajah-wajah pada hari itu nadhirah. Nadhirah maknanya ceria, cerah wajahnya. Ila rabbiha, kepada Tuhan. Tuhan mempunyai wajah itu nadhirah, dapat melihat kepada Tuhan mereka. Ini syekh perkara dalam Quran pun Allah sudah ceritakan tentang bolehnya melihat kepada Allah, tapi nanti di akhirat. Kita Bani Israel yang 70 orang yang ikut bersama dengan Nabi Musa, yang mendengar firman Allah Subhanahu wa taala atau diperdengarkan firman Allah Subhanahu wa taala, mereka ingin melihat nyata kepada Allah Subhanahu wa taala, maka mereka cara memintanya pun macam meminta dengan mengancam, bukan meminta dengan merayu. Ada beza orang meminta dengan merayu dengan orang meminta dengan mengancam. Nabi Musa ketika ingin melihat kepada Allah merayu, ya Allah, biarkan saya ini melihat kepada Engkau, izinkan aku melihat kepada Engkau. Tapi Bani Israel mengatakan, ya Musa, inna lan nu'mina laka hatta narallaha jahratan. Kami takkan beriman kepada Engkau sehingga kami dapat melihat Allah secara nyata. Nabi Musa pula diancam, Allah pula dicabar. Rayulah, nak meminta itu mestilah tahu adab nak meminta. Rayu, pujuk sikit, sopan nak meminta. Karena ketidaksopanan dan cara di dalam meminta Bani Israel untuk melihat kepada Allah Subhanahu, sudahlah minta perkara yang amat besar, caranya teramat tak sopan, mencabar tentang keimanan. Aku tanya beriman, macam Nabi Musa perlu kepada iman mereka, macam Allah perlu kepada iman mereka. Kita yang perlu kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi karena mereka kejahilan mereka atau iman itu hanya kepada benda-benda yang material sahaja, maka mereka berasaskan dengan keyakinan mereka seperti itu, tak nak beriman kecuali tengok Allah nyata depan mata. Bayangkan, fa'akhadhahum as-sa'iqah, maka Allah Subhanahu wa taala hukum kepada mereka as-sa'iqah. Apa itu as-sa'iqah? Petir. Halilintar dihantar oleh Allah Subhanahu wa taala, kuatnya suara halilintar itu menyebabkan mereka adalah mati, bukan pengsan lagi, mati. Wa antum tanzurun, dan kamu adalah melihat. Siapa kamu melihat ini? Yang lain melihat kalau sebahagian orang itu mati. Yang mengatakan meminta ingin nak melihat kepada Allah, mencabar kepada Nabi Musa, itu dimatikan oleh Allah. Yang lain melihat bagaimana mereka terkena daripada petir itu dan mati. Kemudian summa ba'atsnakum, kami Allah bangkitkan mereka. Yani yang mati tadi dibangkitkan balik oleh Allah Subhanahu wa taala min ba'di mautikum, setelah mati mereka, la'allakum tashkurun. Ini pun bahagian daripada mukjizat lagi yang ditampilkan oleh Allah melalui Nabi Musa alaihissalam. Mereka yang mati terkena petir karena ingin melihat kepada Allah secara jelas dan mencabar kepada Nabi Musa untuk tidak beriman kecuali dapat melihat kepada Allah, diadab oleh Allah dengan petir atau dengan halilintar itu dan mati, dibangkitkan balik oleh Allah. Kenapa dibangkitkan balik? La'allakum tashkurun, semoga kamu bersyukur. Pada apa sepatutnya mereka bersyukur? Pada nikmat umur, kesempatan yang Allah bagi mereka hidup itu. Kenapa Allah hidupkan mereka? Supaya bersyukur. Bersyukur untuk apa? Untuk mematuhi kepada Allah, untuk meraih peluang usia yang diberikan beribadah, mendapat anak yang disediakan oleh Allah melalui ibadah yang kita lakukan. Hakikat syukur insan kepada umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah memenuhi umur itu dengan ibadah kepada Allah. Kalau tidak, dia hanya mendapatkan nikmat dan tidak bersyukur. Olehlah kenapa di dalam Al-Quran, dalam hadis Nabi SAW, la tazulu qadama 'abdin hatta yus'al arba', tidak akan tergelincir kaki orang itu daripada jembatan itu kecuali ditanya tentang 4 perkara. An umrihi bima abna, tentang umurnya, pas sekali tanya umurnya, apa dia guna dengan umur itu. Wa an syababihi bima abla, tentang masa mudanya, apa dia guna pada masa muda itu. Wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa, dan juga hartanya, daripada sumber mana dia dapat dan kepada apa dia menggunakan. Wa an ilmihi madza amila bihi,
tentang ilmunya, apa ia yang dah buat dengan ilmu yang dia belajar. Empat ini pasti akan jadi soal kepada saya dan semua. Akan ditanya ada Allah Subhanahu wa taala tentang empat perkara tersebut. Ingat, kami bangkitkan mereka daripada mati mereka supaya mereka bersyukur. Bersyukur akan apa? Akan nikmat diberikan tambahan umur dan kehidupan yang baru oleh Allah untuk memenuhi umur itu dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh hal kita digalakkan untuk meminta panjang umur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada sekali kita diminta untuk meminta panjang umur. Bahkan Nabi mengatakan yang sebaik-baik orang itu adalah orang yang panjang umurnya dan baik amalnya. Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh. Orang yang baik itu adalah orang yang umurnya panjang dan juga baik amalnya. Ianya bukan menceritakan tentang umur orang yang tak panjang itu tak baik, bukan. Nak bagi tahu setiap umur diberi oleh Allah, yang baik pada umur orang itu adalah yang bila mana baik amal dalam umur yang Allah bagi kepadanya. Tak kira umurnya 17 tahun, 15 tahun, yang penting dah balik apa semua. Umur yang Allah bagi adalah bila mana dipergunakan untuk beribadah kepada Allah, itu adalah umur yang baik. Man arada an yumdalahu fi umrihi wa yuwassi' lahu fi rizqihi falyattaqillaha wal yasil rahimah. Siapa orang yang ingin dipanjangkan umurnya, diberkati rezekinya luas, hendaklah dia bertakwa kepada Allah dan juga menyambung hubungan tali silaturahim, sebab panjang umur takwa kepada Allah dan juga silaturahim. Wa dhallalna 'alaikumul ghamama wa anzalna 'alaikumul manna wassalwa kulu min thayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Wa dhallalna 'alaikumul ghamama, yang ke-57, dan kami naungi kamu dengan awan, dan kami turunkan kepada kamu al-manna wassalwa. Apakah al-manna wassalwa itu? Jenis makanan yang lebih putih daripada susu dan lebih manis daripada madu. Itu adalah al-manna. Adapun as-salwa, yakni banyak penafsiran apa itu as-salwa dan apa itu al-man, tapi disifatkan bahwasanya lebih putih daripada susu dan lebih wangi, lebih manis daripada madu. Kenapa ada perbezaan tentang al-manna was-salwa? Sebab al-manna was-salwa yang diberikan oleh Allah kepada Bani Israel itu adalah makanan yang mereka tidak perlu untuk menanam, tapi Allah turunkan awan gelap sikit, daripada awan itu muncul al-manna wassalwa. yakni dia bukan berupa makanan dengan pinggan siap apa semua, tidak, tetapi dia macam turun, macam hujan. Dianya akan berada di daun-daun yang ada di mana, di bumi, untuk diambil, dipungut dan dimakan. Itu al-manna wassalwa. Dan tak boleh untuk disimpan. Kalau disimpan untuk esok malah rosakan. Jadi cukup untuk hari itu sahaja. Mereka tak perlu untuk untuk menanam, untuk bekerja. Makanan siap dah semua. Diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala oleh kerana mereka susah untuk mendapatkan makanan. Mereka dalam perjalanan daripada Mesir, lari daripada kejaran Firaun. Kemudian Nabi Musa pergi selama 40 hari. Berlaku apa yang berlaku kepada mereka dengan menyembah kepada lembu. Kemudian mereka ingin menyambung perjalanannya pun juga menuju ke Baitul Maqdis pada waktu itu. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan bekal kepada mereka untuk menjadi energi kepada perjalanan mereka. Allah beri makanan.
Tapi makanan itu adalah makanan yang tak perlu disiapkan oleh mereka. Allah bagi langsung. Tidakkah perkara ini adalah yang luar biasa diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada mereka? Memang sangat luar biasa. Kalau Sayyidina Khabbab, Sayyidina Hubayb salah seorang daripada sahabat Nabi SAW. Ini bagaimana nak menceritakan perkara yang berlaku kepada Bani Israel, boleh juga berlaku kepada umat Nabi Muhammad SAW. Hubayb adalah salah seorang yang ditangkap oleh kaum musyrikin untuk dihukum pancung disebabkan oleh kerana ia adalah salah seorang yang ikut dalam peperangan Badar dan membunuh kepada salah seorang pembesar daripada bangsa Quraisy. Maka Hubayb ketika ditangkap dijadikan tawanan, dijual kepada ahli keluarga orang yang dibunuh oleh Hubayb, supaya keluarga yang kepala keluarganya dibunuh oleh Hubayb dapat mencari kepuasan nafsu dan jiwanya dengan membalas dendam kepada pembunuh ahli keluarganya. Maka dijual dengan harga yang mahal Hubayb kepada keluarga itu yang dipenuhi dengan benci dan dendam. Diikat di rumahnya. Hubayb tidak boleh untuk bergerak kemana-mana karena ikatannya yang begitu kuat dengan besi. Hubayb hanya duduk saja menunggu bila akan dihukum oleh tuan rumah. Pada satu ketika orang rumah daripada tuan rumah itu melihat Hubayb sedang makan buah-buahan yang ada di hadapannya, yang buah-buahan itu di luar tak ada, musim pun tak ada, macam berlaku juga kepada Siti Maryam alaihissalam. Makanan yang dimakan oleh orang rumah itu ini dianggap sebagai suatu penjenayah dan akan dibunuh, tak akan diberikan makanan begitu lezat. Tapi Hubayb boleh memakan makanan yang orang rumah itu tak bagi, di luar pun makanan itu tak ada. Daripada mana makanan itu boleh ada? Allah Subhanahu wa Ta'ala boleh keluarkan. Kalau boleh berlaku kepada Bani Israel, apakah tak boleh untuk berlaku kepada umat Nabi Muhammad SAW? Perkara yang tiada mustahil bagi Allah. Yang menjadikan sebab itu Allah, yang melanggar sebab pun adalah yang menciptakan pun juga. Itu bukan dianggap suatu pelanggaran, karena yang menciptakan berhak untuk berbuat apa saja. Wahakala wa anzalna alaikumul manna wassalwa, dan kami turunkan kepada kamu wahai Bani Israel al-manna wassalwa. Jadi al-man